по национальной борьбе. В финале его ждёт представитель Закаменского района Тимур Мункуев, победитель этой пары. Проигравший будет бороться за почётное третье место. Но мы надеемся, это троеборье проводится первый раз. В следующем году, наверное, участников троеборья будет намного больше. Поэтому здесь наши баатары показывают всю свою мощь, умение скакать на лошадях, метко стрелять по стрельбе из лука. Всегда по борьбе показать свою силу, мощь, ум. Все эти качества есть на участниках, которые сегодня принимают участие. И сегодня принимает участие на нашем празднике 10 самых сильных. Да. Победу одержал Чингис Ухинов, выходит. Альга ташая. Артём Раднаев гурбадахи һуурида байрлаха болоно. Зэ, барилдаанай гурбадахи һуури эзэлхын түлөө Возьми этот скотч и оттяни её, и тогда видно будет тень. Ивалгын аймагай Баир Батомункуев, Хурамхаан аймагай Артём Раднаев уригдажа байна. Зэ, мүнөө гарагты. Батомункуев. Зэ, 2 минутын саг үгтэнэ Артём Раднаевта. Артём. Зэ, мүнөө барилдаанай түхэригтэ хоёр барилдаашаднай гараба. Хара үндэтэй Баир Батомункуев. Бери первую. Ивалгын аймагай Хурамша һайхан тоонто нютагтай, 43 наһатай. Тэрээнтэй суг Хурамхаан аймагай Аргата нютаг тоонтотой, 37 наһатай Артём Раднаев. Мүнөөнэй эрын гурбан нааданда хабаадагшаднай оноо бүхэн ехэ хэрэгтэй болоно. Юундэб гэхэдэ, дээрэ һуури эзэлһэн тамиршамнай энэ гурбан урилдаанда хабаадаһан тоогынь дүнгүүдынь гаргаад лэ, оноодынь оноо гаргаад, абарга бүхые элирүүлхэ байнабди. Победитель нашего троеборья выявляется по очкам. Кто занимает высокие места по борьбе, по стрельбе из лука, по конным скачкам, выходит победителем, призёром нашего турнира. Поэтому каждое очко, каждая победа на вес золота. Поэтому, вот видите, уже горький урок получил Артём Раднаев, хотя его соперник был очень серьёзный. Чингис Укинов, он уже имеет поражение. Вот. Сегодня Артём Раднаев борется очень осторожно с Баиром Батомункуевым. Бурятская борьба есть бурятская борьба. Коснулся рукой земли, ты проиграл. Три точки. Коснулся коленом, рукой. Борец считается проигравшим. Хүндэтэ нютагаархид, үглөөдэр Буряад Уласай Улаан-Үдэ хотын түб талмай дээрэ, стадион дээрэ үглөөнэй 9 сагһаа бүхэ барилдаан эхилхэ байна. Эндэмнай барилдаашаднай табан шэгнүүртэ барилдажа, тэрэнэй һүүлдэ шэгнүүр бүхэндэ барилдаанай түрүүшын гурбан һуури эзэлһэн бүхэшүүлнай Буряад Республикын 2023 оной абарга бүхэ болохын түлөө тэмсээндэ хабаадаха байна. Эндэ урилдаа хаража байһан хүн зониие үглөөдэр үглөөнэй 9 сагта Улаан-Үдэ хотын түб стадиондо урижа байнабди. Булта ерэхые, харахаяа ерэгты. В чёрных спортивных трусах борется представитель Иволгинского района, села Хурамша, Баир Батомункуев. 43 года ему. Воспитывает четырёх детей, отец четырёх детей. Является заслуженным тренером России по борьбе. Очень уважаемый человек не только села Хурамши Иволгинского района, нашей республики, Баир Батомункуев. Альга ташая. С ним борется знаменитый бурятский бухабарилдаач, многократный победитель Ичигиловских игр Артём Раднаев, абсолютный чемпион республиканского Сурхарбана 2017 года, победитель многих турниров по национальной борьбе. Победу одержал Артём Раднаев и занимает почётное третье место. Бронзовый призёр нашего турнира. Зай, мүнөө түгэсхэлэй мүрысөөндэ Захаамин аймагай Тимур Мункуев, Сэлэнгын аймагай Чингис Ухинов уригдажа байна. Зай, мүнөө Чингис Ухиновые хуу танижа байнат. Не давай пока первый. Хара үмдэтэй, хүхэ бүһэтэй Захаамин аймагай Үлэгшэн нютагай Хонгоодор угай 24 настай Тимур Мункуев. Здравствуйте. Тэрээнтэй суг Сэлэнгын аймагай Ноёхон һайхан тоонто нютагтай 40 наһатай Я на съёмках. Сонгоол омогой Чингис Ухинов. Не очень. Дүрбэн үхибүүнэй эсэгэ Чингис Ухинов. Тимур Мункуев. Понедельник. Мүнөө үшөө һамга абаагүй, гэр болоогүй байна. Но этого нет района, не очень. Чингис Ухиновнай Сэлэнгынгээ аймагай зургаан дэбээ тосхондо табан хушуу малаа үдхэжэ, дүрбэн үри хүүгэдээ үргэжэ байна. Тэрэнэй түлөө гадуур Чингис Ухиновнай үйгээшэ моридые һоридог. Мүнөөдэр хээр морин дээрэ мори урилдаанда гарахаа бэеэ бэлдэжэ байна. Тэрээнтэй суг барилдажа байһан «Хара танкист» гэжэ нэрэ зэргэтэй морёор урилдаанда гараха Тимур Мункуев, мориной эзэн Вадим Миронов. Эдэ хоёр барилдаашаднай түрүү һууриин түлөө барилдажа байна. На ковре в чёрных спортивных трусах красным поясом борется 40-летний Чингис Ухинов. Род Сонгол, представляет село Зургаан-Дэбээ Селенгинского района. Фермер, женат, воспитывает четверых детей, является призёром Ичигиловских игр по национальной борьбе, бүхэ барилдаан, многократный чемпион дасана Балдан Бребун, многократный чемпион Селенгинского района по бурятской борьбе, победитель крупного республиканского турнира «Сагаан Белая тара» по бурятской борьбе, бүхэ барилдаан. Чингис Ухинов. Его соперник Тимур Мункуев, ему 24 года. Чингис Ухинов. Үргэдээ хатар харуулагты. Чингис Ухиновнай мүнөө буряад барилдаанда түрүү һуури эзэлбэ, һалигаа ташая. Хоёрдохи һуурида Захаамин аймагай Хонгоодор угай Тимур Мункуев. Зэ, мүнөө барилдаашадта